20 senedir ağzımı açarken çenemden ses geliyor. Endişelenmeli miyim? Hiçbir şey de olmayabilir. Farkında olmadan çok kötü bir durumun içinde de olabilirsiniz. Ağzınızı açarken çeneden gelen seslerle beraber hayatı boyunca bu şekilde yaşayan birçok insan var. Burada bazı kriterlerimiz var ne zaman tedavi olunması gerektiği ile ilgili. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Çok kötü bir durumun içinde de olabilirsiniz. Çünkü oradaki çene ekleminde yer alan kondil dediğimiz kemik yapısı kıkırdaktan oluşuyor ve o bölgedeki dejenerasyonları bazen hissetmiyoruz bile. Dolayısıyla bir muayene olmanızda fayda var. Ama temporomandibüler eklem konusuna hakim diş hekimleri tarafınca bu konunun değerlendirilmesi daha doğru olacaktır.